3, 2, 1, go! The first final. We will be witnessing the first final of women's sepak takraw to be played between Viswema and Kidima. The players of these two units are asked to report to the court immediately. Thank you. The winners of this match will face either Kidima or Phesama in the final of women's volleyball. In the men's football, right here in the Phesama local ground. We have just finished the first half. In the first semi-final, which is in the other semi-final, Kidima is taking on Phesama. The match is ongoing in Kidima, Phesama. And other items. The semi-final matches and the final matches of all are being even. Sepak takraw, football and volleyball today. And basketball, the officials are from Kohima District Referee Association. Volleyball is being taken care of by Kohima District Volleyball Association. And sepak takraw, These are the officials in the technical team for the evening. We have Mr. Hongqi, Mr. Rikuzo Noko, Mr. Nathaniel Osopia, Mr. Alias, Mr. Jersey number 7. The match is being led by Hidima by 2 goals to 0. The rider of NL01C 6611. And NL01C 40. Men's volleyball first semi-final match report kecü hanu ha. Nima mu Phesama puoca men's volleyball first semi-final lüzhü kemo match report kecü kemezhieyo. First set, Nima 25, Phesama 22. Second set, Nima 25, Phesama 12. Third set, Nima 25, Phesama 17. Nima bu ne three straight sets ne kecü sü. This is the match report from the first semi-final of men's volleyball, which was played between Nima and Phesama. The first set was won by Nima by 25 to 22. Second set, Nima 25, Phesama 12. And third set, Nima 25, Phesama 17. Nima won the first semi-final match by 3 sets to nothing. Please report to the driver of NL04C5117. Brezza, white color. Thank you. And the match is still going on. Give there. Yes. 3-7 puya. Hako le bu. Hako le. Na we da de. A se yo ya, hako le yo de. 11-17. 11-17. I thought 11, 8-19. Wada tum de ye. Chütete sa le mo na. Pale. Chüla le se. 11 TM de. Receive. Side change. Time chalai de. chü zo le lo. Rei tse ya zo le. 10-12. 14-13. 14 each. 15 each. 18-17. 17-16. 17-16.